Rituko nelia Jumatatu boigore rituko ri 11 aso mwaka yobwikiri bubere na mero mwancho muligereria rituko nelia Jumaine ndoche bakonginyoliga asekiria ngokwarigania CMSA ya Amayia Chinsa Isato chia bono butuko rituko ri 11 aso mwaka yoiga bwikiri bubere na mero ngebere nebere gakeno kwarigania CMSA ya Amayia elinyaro kumanya hali abereka wateka kurwase mambi ya lengentambe kweka Chinsa chigabano chia bono margo buna butambe stali kibune chia lero omuti nyibuno yolegenteki yagoseke bengi ya kolekanete ense mogete buna bono aso mwaka bweli we Chinsa Isato 1843 nalibono omo oyo kabeiro mwegererio yomo oselo ya kurwa sense ya America boigo oligo togotera konne wense yo ose American National Anthem omanyakanete buna Francis Scott Key anyarete kago siro mabwaye litukubuna lya lero stali kibune chia lero mutinyi buno yo lero ayona ya kolekanete senga kijo kolda siri tukoli lya na lya nyaraka kolekana na koliganiria siri bwanyale kogosansamuranira nago kumanya senchira yobo ikirani sato chia butukeletera nenkoruko Vincent Onyancha. Omubunge okituzu chache South Richard Momonyonka ni ganyara kwikirana ase kiombe giadisi ya imeyo muchobo songo elikonyara kulikio roboti igoro yenkwane ya gotebekana yo gotora no mulembe omurikito ndemo Steven Namange Chitage kanke igoma yensa kuraga Chinsa Isato chiamambi nigomo jumbe okitutu chache South Richard Momonyonka karamu n'ababwatani na abawakili baye bayikabisi cha Directorate of Criminal Investigation DCI imeomo chiobo songo na gotwarege ikaro kyabere n'ababisa korwe kyombe kyo. We came here because of the summons by the DPP. I think you've seen the letter that was sent out, and Mheshimiwa obliged to the letter and obeyed the summons. So we've been before the officers from DCI and the police service, and we've had a candid chat with them. We've had a discussion with the officers. He's done a small statement relating to the summons that had been given to him to attend. As you are well aware, the DPP had given the police officers 7 days to investigate. We are not sure who the complainant is. They have not really told us what charges are facing him. Yemaega yoko chika kwa bisi ya omosoli omanene bwe serikali Nordin Haji konyara guchika ebirengo bya serikali byoko gerobo monombo lembe buna NCIC na bisi ya omo Inspector General Hilary Mtiambai konyara gutuka enkwana ya Momonyonka imyomo sangirikano yomo imeyakisi na kurwero voti nse ya matuka 5 na 2. There's a claim that he may have uttered words that are allegedly inflammatory. They didn't tell us what the words were, but we'll wait for further summons from them. They say they do not really, they're happy that Mheshimiwa came, or rather obeyed the summons, and that they shall give us further instructions if need be. There is no really charge that has been leveled against him. As you are well aware, the Constitution has freedom of association and speech, and you are all aware that Mheshimiwa is a politician. And you know, this is the season of politics. Whatever is said, and we'd wish to urge both the DPP and the police officers not to be excited over what politicians say to their supporters. Nigo bonense moyaba wakili banyaragote babunamba letali kubwatira nebirengo bya serikali keremo Momonyonka araga nigu abwase basemereti bunamba bwekina geiseko bekuo. For us, if you are to ask us, there is no law whatsoever that Mheshimiwa has broken, and in the event that they are to take him to court, we can guarantee you all that it will not lead to a conviction. It will be an acquittal. Has spoken, it would not be prudent for me to say anything. So thank you, thanks for coming, and God bless you all. Thank you. Nonyoro botiro botukiroganyire gosokigu nebitambo kirebirengo bya serikali biraire gutanga chinkwana cyo gwetani bosi bochorio bonene niga abantu basabira abana siasa bakora siasa cyomolembe icyo kirabareta abantu bonsi yamo nonyeri birali ya siasa ligendrete kwenda gesara
Inko ripoti getaseni kia Ndizi TV elietaliane Ndemo Steven. Naboigo abonjoreri okuruase ensemo ya bosongo bakorera obonjoro wa ensemo ya mashauri nigo rituko lyarero kirababuka banyorani go kiduka cyabo kigiyete kubaganete kubara asare nene asekerige kiraboni gataramanyekana ekikirira umuro yuwateka asensemo yo nago samba enibo yabo omuriketo Mirded Mumanye na roboti rwa senchira yobwikirano. Abonchoreri ime ya mashauri nigo banyorire hasarembe emambi ya lero mega yechiduka cyabo koya echichokonia ebinto ao omulero oyo atebekana guchaka Chinsa ikomi chamambya nigo ekikeirera omulero oyo getaramanyekana boikeranu abo ase abonchoreri barure ebirero byabo igoro ya sale nyingi kegima abo ase basabire obokonyi bwa bwangu nchamanyine duka gaiga akiboneka no moichana terase ncho twakarwesimi astwale nyomba kaisa chenge kitu kama saa 12 na karwesimi ngomnyaka gotrimba kama yani kikende kingi kyabe kebe makanya no murire owasamba chiduka cyonse aki mwanga wancha gakina gafana akitokonya senge ncho intuna batemenye tinto batasto chaka mimoni timati sengo chakra bana bone gero na sabete tinda nyakala timbwati basabone gango chakra kimango wancha matokonye yona arorita gukumio kone na saba minto banyorira asare nene ngo saboyo minto mugavana ngwae nyuma utarakora kende wonse asomo yobugwancha uchichorigeria ba minta sinjo bakorire mirememere na sonjera yo kwirigeria nandi banyora kaba gusiri binto byabe binge nibo yabe nyinge na nyorango tuma mbikuru ese menyete naba murabwe chipikipiki na njito enda kuchia na babuati kana babuati nabona chabaka na ikaga na nyora umane nyumba yane yiyete sana ibintu nabo byarenge binge ibintu byoba 2 million kakore bintu yuma tu struggle ile tokosuguma chiguru baro to karani whatever paka byachire kuhike kabire mune na ande bamanyire kuhia kulingana munekere na acha na nyora bagontenga nestima yabwatete kakore simyane yachite gaba off Omosubati Roslyn noyo mobwabalia banyorire asale yo na igo nigo agoteba abangi babo nigo betenete boka abanyene na gusaba eserikali ebakonye nte na kirwesimi saa 10 na dakika saa 10:30 ila ndodi yanga kiresimi yante birete kebungu ibinto byao byayira oneka gaiga nanyoro umuriro bwatete kiregento kyayire pipi egavana yaitongwae otarati koru obisi korante otire gotaga igotorore ngokutore mnantu abakungwa abane n'ekisingo mada togwetetea ntumaitinga n'omuntu okorira yayiga gusirike maene n'estima muna bagoteba ogasaba kwa bonchoreria eserikali ye county ya Kisii kurigereria ase oboime na kumanya echanzo y'omuliro oyo nabo igo abakonye gingo ripoti ya egetaseni Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi. Nagotikana no roboti rugatsi amenye kurase county ya Nyamira nigo banyare kubodia barayi bali bakorigiye birogo ko nikibuna ngo twara bali chinkwana cyomorembe nagosikana nigo kinga kici babodia barayi bonse ko nikibuna ngo mosika balo muwaziri bobole ndweme Dr. Fred Matiang'i umurikito kurase county ya Nyamira Job Mange no roboti rwa senchira yobwikirano abamenyi be county ya Nyamira nigo bamochire mubungo sotu mugirango Silvana Sosoro ase bakomomochi ase chinkwana kwanete igoro mu waziri boborendi bwime Dr. Fred Matiang'i ekero kyo musangerekano bwe kema ke UDA ime county ya Uasin-Gishu njengo ruko enernya na manyanet ngoteba usoro na korta makoso kuramo murai tobwata ase gusiagima no nyenkenya gima njengo teba na tigasangi byongosi babo Professor Ngeli no mongwana gokunongwae bamu advice baikarase paske mongwana tobwato kumatiangi ne tobwate historia Kenya amsa Marieta onkoro kwa James Mochama tuaba gusina abantu tore na maskania manene aba gambi bali baita manene igo toko basika igo nera soko rwanera korigie kirogo kiae toko motebinga aske bali bara banene bae
egere nere nario aranyara ko bakonyora enchera yo gosesenigwa anyara ko bagakoba omugambi igo amasikani n'amayasa abaguzi samari tangoro kujasinta kanisa njasa maoni anengoteba tibwene tikorama muntu aserisango ria bantu no went at least kwa muchira kwa mutei geigambo bogokora obwente kwenda igo korengana n'abamenyi abo goika matiange gwa masikani korengana nigakorira magendera mange imiyagusi njende Moses Nyakundi Kenyati kiara gwitira matiangi na lete geti sironga na kinya getari sita na chiachi bese chinchia ngo chonye matiangi ta korteki tarengo bese chinchia ngo cha onye aya ta kobo getie kekerugoro gaiga ntwango kanyora ikikia no tubugirango keke getata kwaera gono gwetera matiangi munaro ntutoro jenge bintu bya serikali yanse gotike George Wilson yakombe nyanumba wono rende tigaenda ire ngora kurende nyore ngisiasa bagoitana kuikekera ikire buno isomugusi amanyana nkia ukwane isomugusi Kinko reporter ya Ndizi TV korwe county ya Nyamira erisariane Job Maangi asabange igezibwa secera nengane tari kogokia Robinson Siko niganyara kao kore gusibokia ya secera maiga yugo sibwa se myaka 23 maiga yakera no goja senka ya gotoka chinsemo chia Nyanturago ali yago eterekera senkeye tikonyoro muri kito sara nyarango tita baraza atumanya subwagare Imeye kenyoro kiage Kongo egotoka se wodi ya Nyamasibi nyalibali masaba county ya Kisii nigotumirana na Pastor Robinson Siko Ogembo yorwa secera omotinyo yomone wike ya moya etire magega yokobera asegesibo asemyake 23 nemetenye 5 na nigo atuerera ekikeirerete erekobekwa byara Techere miaka 23 nemetenye 8 iya chagete kuri mwaka we mona 998 mwezi wa 4 paka kitarikibere December ya ibone ya ita juicy 2021 prende ya ne yagete nkabwatwa na bwari ngo boibi wechinguru ubunda tebenga ensemeye mo na akorete na akorete ekogera naonere twibintu byaringe byo bwibi bibire ne chingu bona kere bya chikubwatibwa egatoka kinde na biro byo tibinchi ale ngororo kefa ne rogeti werende break down inge binge sana tibinchi ale ngororo lakini komenta nayo mono egari yaringe keyedi tuwe kwerende Toyota yasi so abale tebire byonzi nkagora pamoja kama ne gari libabwata nayo Omorgio ye Margaret ni goboigo akwanera enchero bogima bwa mokongerete chinga kyomugako ye arenge asegesibo Margaret nyaboke bayubunga akisitira mocheno obogima nabwo agenderete buya otorende jare njesinchi arengororo mwaso aso osomia bana ekera chitandikirita abana bake mwana monne I think arenge 8 years oni gari 31 oyo kabera 29 oyo gatatari 23 years bon ikona bana bwate challenge engongo somia bana up to university na yaringe gasi engongo bon jaringe raisi na ringe na le ko support na my sister na ni mato basibika kemu ndana situation jare ko FIFA na community roche keroro amoke nabo konya challenges nabo na monta akore to buchai na kwarana kiapana iga situation tego cha ko FIFA bakabana bakini Boigo Margaret niganchira nabuna obogima bwo kumerana no mugakoya naende nigero mogoko monene na nigo agwaka ngambuya mono wechaso monene Nyasaye ekarare mari nabo akirite babesimi agacha bakaseito agacha kondotota digere nkanyoro mwerekeo ikobona maete with time nande singinjo negenete Nyasaye ngango chare ega nkateba ngabona tigansomia abana Nyasaye nacha korugwanja kwa Bone keraro I feel so much happy. I'm proud of him. Security neisaine. Bona bonde bia. Siko nigarua basemia ochasaba sae bibigolie bike na kubakulera igoro ye bikoro bira babeke asa kongu.
Ibona abasaba ke noena abande umwaka muyaka ne yane iga bari umuriya makamu intuko monase asaba sobosalia to baisa kugura ibintu bitabwati amalisiti rumuntu okoneria tabwati rone ke bande ngasijine muri keraneti yakana kubona ki onye kwagura ngaje amalisiti yali timbwati onye kwagura rwese bari ngai mwali kerana batenga ntange swali kerana timbwati so mutali keranete na bitabwati amalisiti uri bintu very genuine onye sonyo koletera tigako amalisiti ose muri kerana na ID card yaye no abasaidi baborone bidora bekenze yego konya onye bono taligo gendo gure gento mocha kwa moja kubiduka Rebecca Kwamboka mamo mwabo siko oyo akambuya mono ase omanene Nyasaye nakoteba buna nigare no moeso magega y'umwana oye kuirana ase nkayaye kale omugima asaba igateba buna niganyarte ko bakago chandeka amatuka UNC omomuro yabekire ase gesibo Bakarubo seitombo ketutu mwamusioma na babwate tu ngaki ntambe nabona aganirie igabwate tu akairu kinyonge karairu kinyonge ngawani amarimo imokonye lakini naji konyara akairu rende bona na basi betwe akairu naibasa ngakoyororo akaru naibasa akairu kamiti na etana mana kiro Nairobi ngomurigi lakini ndi Nyasaye uri umuntu bugukumia omwana one gatake kororo bo bwari nge kinyonge bakarentu maisha na bakuri miaka 23 lakini Nyasaye uri umuntu bugukumia akamondetera tata taikurara tiga ngotebi nyiguete buya ekerata iyo ngobora ngorota hande bono na jite buri ndiko bono karoro bono ngora no ale lakini yoko konyegera kera mwe ngorota na ale gose na jite lakini Nyasaye mtu akoleke kone aigankuru asenka yomongina Rebecca Kirubogembo abwasumu moroye Robinson Siko anyaritko bakakubwatwa na gusubwa asegesibo kimyaka 23 nemetie 53 kurinde bono oiranire na kumirana ne amate yabo amano mongino ye Margaret abwasibagendrete kogo kamo go amate na bairi na basani nigo banyaritko bakogokera okuirana kwa ego chankaiga na intwe twagokira sengencho notora manerega iga asitwanyariko batukwenekia ngano ari asenka yabo kurugaiga ase ward ya Nyamasibi egotoka se constituency ya Nyaribari Masaba county ya Kisii nchini Gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita Umunochebi no munene Martha Koome litukulia niganyara kora umujega buko bekera kigotana kubatiani abanochebi na 50 munabane obanyara kwa sabisi na gocha kemeremo yabo aseri tukulia lero Koome ni gochinga kicho nyara kwa boli abanachebi na obonse kone kibuna segasi ya bomba bakonye kora asenchire yobwasyo keno bwasyo asokonyara kubakonya abakenya sobo korri bwabo ni gochinga kicho abo rikubwatira na abanachebi na bonse rikonyara kone kinguru warabo korri wisaine gocha saba Kenya amo nensengima. This is no different from the one I recently took 7 months ago as the Chief Justice and the President of the Supreme Court of Kenya. It's a solemn oath that will reverberate throughout your career, reminding you whatever you do is it upholding the Constitution, the rule of law, is it infusing justice to the society. Every ruling that you deliver, is it a ruling that is going to ensure that there is justice and fairness? Na omaseneta we county ya Meru Mithikari Nduri niganyara kuigurwa litukulia lero korwa sikigambero kya Nakuru maiga yo wanchiruko beka cash bill ya shilingi bilioni 5 ose konyara korwa ebondo se cash bill ya shilingi bilioni 5 anyeli anyare ko gambosa anyare obutuki bwanda okolekana ekera ale asensemo yesikoni gochinga kicho umutiniri asikigambero kya Nakuru anyara kumuchi kama seneta we county yo kone kibuna tali konyara gotorana kine kyo kebekire asik gambere kirobotu kibogendrete na boni ganyara kobuli gokone kibuna nabe kago ikaseke gambero kele litukule juma eliko nyara koene kinankubwatira machikali yabekire digona nabo abodru kuba motoero natabase okwanda kende gyonsi igoro yeki na kimubwatira neti anasama ngana gotebekana kwanete ayu alengete konyara gotorania omurembe. The respondent is granted a conditional bond of Kenya shillings 5 million
with one surety of a similar amount. In the alternative, cash bail of Kenya shillings 2 million. The respondent to report at the CID headquarters once a week. The respondent's free speech rights are limited, that he should not make any comments on the case under investigations, he should not conduct any witnesses, and he should not intimidate any of the witnesses, whether potential or imagined. The respondent should not conduct any of the witnesses either through proxy or personally, and this is the ruling of the court. The prosecution has a right to appeal. Na asoro bochi rubuno museneta we county ya Meru ni ganyara kubwato kwa maega ya wali wakoro butukote wona tabase kubwato kwa litukole igoro gutwambukigo ika asensemende ye chigosole toko jikoligereria akarukirike mina no kiafcon kegendrete gokolekana asense ya Cameroon muliko itokurwa sensemo ye chigosole ndemo Steven na Mange. Na kwa ndio mwancho mulira somo rebelibwa AFCON special kurwa SMS ye chigosole kurwa igasegeta senikia Ndizi TV. Kurendo mwancho mulira tukolia lero amamereno ya African Cup of Nations nanya rogoswa entunda gusiri tukolia area gatatu kulinde turakonera Mange igoro yeli tukelio lia gatatu tunya kulire ibimero bente bakolekana kwa siri tukolia igoro abwa samamerani ya asoya teri tukolia ye lia kabere imemi no bionsi bine banya tukoso buri tukolia igoro nigegoria ye monero ya isaine kwa kitemu cyonse cyari kokosori igoro obo buyibwa bene ase kirombe cya ese cyari ko ryo buyo butangani ase mirano bye kitimu cyo cintangani tocha kanerombe ya B nigo etimu ya Senegal byabanta abange bakanyara kunye tyotereri abange bali abanchi be kigosori bateri etimu ya Senegal gati kitimu kiricana ndoro wa melio botindi byamamerena ya African Cup of Nations kolende bra abange bakagere teke mirano kyabe getani kitwale kigori kinyinge tiketi ko bayigo ekabetereri etimu ya Senegal wanyamaka kitaigo chitaika ntemerongo kianda kama kwenye robo kuibwaye gwetere penalty yabe kutunoma gosori Sadio Mane ona kwenye goli timu ya Senegal kwenye robo kuibwe goli ya Masrige na Liesagero asibai kolete timu ya Zimbabwe asekimeno kia kabire ime ya group B nigo timu ya Guinea yanyalite kwenye ikore timu ya Malawi na ndekso kuibwe goli ya yemo Asrige na Liesagero bara kwa timu ya Senegal na Guinea chitanga ine ime ya group B weso kutwara chipoint Isato chonsi ibere asemeno bya mara kwa beli tukolie goro ime ya group C nigo timu ya Morocco yanyalite kunye ikora etimu ya Ghana egole ya Masrige na Liesagero nekimeno kyalenge getindi mona kurende abarabu kurwa sensemeri ya Morocco mbato walite chisemi chinyinge cha konte timu ego kwenye robo bwibwe gole ya Masrige na Liesagero sabai kolete timu ile mayaka ine vuna Ghana yose the Black Stars asekimeno gya kabira nige timu ya Gabon timu mo gosa kurete timu ya Arsenal mekade vuna Pierre Emerick Aubameyang yanyalite kunye ikora timu ya Comoros yagolie yemo Asrige na Liesagero iyo kanyana kubake mino kyo mo desiri tukolia igoro eze chitimu kyonsi kyagweta so bugui wegolie yemo Asrige na Liesagero itukolero litukolia gatulia mamerani ya African Cup of Nations kwa senseri ya Cameroon ndore gosebi mino bya lero bitwale kigori kinyinge gose era kiko baguna igorese kigori kinkeigo cyokonya chitimu kunyara konyoro bugui yenda kubategeta seni kia Ndizi TV ndo tebikere ntokera korekane ko senseri ya Cameroon kigori kirabe ku kipass kirabe kuna kitimu kirago sorry ure SMS Isato yamangana Amayia ne MS y'ikigosori kuna botambe elitalia nendemo Steven captain ya unambe yemo w'ikigosori Moncho muligereria hinyora asenseme yenkoyo etimu ya Nigeria semargo bayale yanyara kwenye kore timu ya Egypt asiri ase egoli ya mo Asrige na Liesagero nabo igo inyora asenko yendero beri okolekana sobotuko bwalero igotra chikotore timu ya Nigeria amone timu ya Ziaron chiko sigikania ase enseme ya Cameroon boigase timu ya Sudan ego chiko minana amo ne timu ya Guinea Bissau anali yago chikokolekana ngasensemo ya yekemina no ki Africa Cup of Nations enseme ya Cameroon wikirabu moncho muligereria nongo ikiro moli omangana chira yobo ikiranu Chinsa Isato chiabono butuko ne bani go Chinsa mo chiri chia Dhaka Bangladesh ose no Chinsa mo chia Minnesota ni go tubwatia wetere www.ndizitv.or.ke na boigo ensemble ya YouTube tonyarubu na Ndizi TV News ensemo ya Facebook boigo na bogo tubwatu na Ndizi TV News boigo to tweet @Ndizi TV News wali mwensi babwatira na SMS ya mangana majena boy kuyaroberia keronko bera nimbia mona yo moncho muligere nko wakirambia mona itali nekerengo asoko chora ko tengera Ndizi TV
TV Chinsa chia bono botuko buna butambe maiga yoko bokanya sai ikomene cha mambya ochikomera na Brighton Makole ama na Sara Nyarangi Ontita asomurubiryo wensa kya maigonsi abaikere ama ikuchinsemo chia nyama ya buna butambe letirane nkuruko Vincent Onyancha. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyenge nigo tonyora asite